When I say I like girls who like girls. A time him a waste. Yes, but Jay, I like girls who like girls. Hug mi around mi waist. Mi seh, area. Him, she nuh want him. A clout and di things dem. Tessa is a nice girl. I like Tessa. Yuh should seh first she did like King Donia. Let mi seh, but girl, yuh see di man inna she, yuh know. Rosalie send out a message to yuh, TJ. Rosalie seh, TJ, Rosalie seh, true Jayden and Fabia trend, yuh gwaan over deh go itch up, yeah. Nuff up yuhself up inna dem. TJ, I hope yuh get dat message. Come out. And yuh can't pull up a woman yard 2 o'clock 'cause a cronies dem out. Oh yeah, TJ, lef off di part deh. Mi done talk. Yuh can't pull up a di woman yard 2 o'clock because a cronies dem out. I seh dem name cronies or grinches? Di ugly face dem out. Cronies? Grinches? Oh, grinches. Di grinches. What dem name? Throw some gyal long time. Throw di gyal dem, man. Ugly, di ugly face dem deh out. Hey, power top inna bumboclaat life. Power top. I go eat dem, boy. Don't cry. Weh yuh cry for? Oh, oh, oh. Rose, TJ seh if yuh a go put di money, if yuh a go chump up di money fi Rebel Party. No, mi not mek him and him friend. Chump up fi di cabana fi Rebel Party. Mi nuh want no money from him and mi and him nuh friend. This time we book it, nobody can come inna it. Mek yuh like deh. Mi and him friend. Yuh know seh yuh friend chest mouth a bruise. Yuh good? Him. Mi not even answer him. From when? Mi a can't read. Yesterday, day before yesterday. Saturday. Think of something. Two and a chat. That's strong. What dem a cry live? Dem heart strong though. But dem can't see, mi nuh can see dem. Yuh can see it? Me? Him nah push. Pon Snap alone, mi see him post. Tell back when Treddy she come. Mi like Tessa, man. Mi like Tessa. Mi nuh know what di mackerel like, but mi like Tessa. Mi like Tessa. Mi nah go a part with it. She nice to mi. She nice. 'Cause how dat all of a sudden, how much weeks? How much weeks now? Yeah, up inna one mi a do it. Eh? Eh? How much weeks now? Long time. Okay. Yeah, mi like her. I go get di money. Ask Christ. Weh yuh go get? Mi post mi fire some big pussy gyal. Everywhere mi go, dem a run back a mi. Who? Weh Bling a go a sting go do? Leng mussi desperate. This, that. Rosalie. Mi nah ask. It just like things can't stop follow mi where mi go. Leng, I go get di views. Leng, yuh a go get di views. And not only that, whole heap a people a go buy yuh ticket, Leng, yuh sting a go sell off because mi Bling. Mi a sell things 'cause mi a host it too. Mi look one money fi buy one car. Exactly. Leng, sting a go sell off. No worry yuhself. No worry yuhself, Leng. Still a sting a sell off. 'Cause wi a go deh deh. And dem haffi watch wi. Dem haffi watch wi. Mi nah ask yuh. So big up yuhself, Leng, and congratulations, you are back. Moderator. Want one truck fi buy. Mi allergic to di people dem weh a talk bad bout mi and anything mi endorse. Please, mi allergic to dem. Don't mute moderator, block. But dem ask weh yuh ask a sting go do? Yeah, when mi a go a sting go do, Leng supposed to desperate, Leng supposed to this. And some a dem a seh, oh, mi put mi name pon poster. Pops, big up yuh badness. Yeah. Mi and Pops and Rosalia deh a Sting. So guess what? Sting a keep. Mi wonder why Malota can't broke some a dem gyal weh deh so really broke. Broke. A watch how mi a go beg 17 euros and mi a go look pon di gyal weh a tell mi seh truck. Car can't hold mi, want a truck, mi a go seh mi a go get a road from dem. Why mi have so much Malota here for inna di first place? Mi tell Malota move some a dem a dirty gyal weh can't stand a rose. Mek dem gwaan somewhere else, no man. Yuh think seh mi work fi true right and fox and laughing emoji? Everybody power tap di screen, push up di score. Well, some a dem nuh come chat him because dem broke. Malota block some a di gyal dem gwaan bout dem business, no man. Mi nuh go hitchhike pon di next, mi nuh like trollers, yuh know. Unu a go tell mi seh mi want a truck, and mi can't get a rose from some a unu. Unu can't send a rose. Unu deh one man. Gwaan over Jaden. Hurry up. 10 roses my side. 10 people come. Quick and fast. 10. 10 somebody people. Unu nah go stay pon mi live and embarrass mi, yuh know. Mi a tell unu dat, yuh know. Mi a change all a dem something, yuh know. Cause mi a go a Sting to go host it, so mi a go want one fire truck. Yeah. Unu like see people elevate. Remember when we a go a Sting, nuh go talk out a we mouth. People deh pon street a talk out a batty hole a Sting. If unu did a go, oh, if some a unu did a go, dat good fi unu and unu mama and unu family. Mi a go seh, yeah, mi a represent fi di big back. Yep. Remember mi di credit earthquake one day when a two time mi chuck one time, dat mi a go seh. And mi want a gyal come tek mi off a di stage. Malota throw some gyal so nuh come here with nothing, but dem pay time because mi can't read. Remember mi deh back a di class, dunce. When mi talk out a yah, fi weh mi want, mi nuh want some a unu yah so. Gwaan. Mi dislike. Miss Bling a represent fi Three Belly, and mi a represent fi Big Back, and a dat we seh. Right. Yuh understand? And now unu go come down pon we like chicken marine at di near. We a go sell di ticket dem and who a go come a Sting fi see we a go come and go see we a go see we. Some a unu gwaan because unu literally broke. Mi nuh want no chicken marine at di near pon mi. Come on, people, push up. Anything inna di world. Gwaan because yuh come here broke. Said we a go ask unu fi a recharge. And we a go ask unu fi send some gift 'cause mi a rank. So deh a Jamaica, Miss Binger? Yeah. Okay. But yuh know, see di pasa pasa with Jaden and Fabi. Mi love, mek mi ask yuh something. A peace sight mi see, mi love. But hear wah, yuh see, true mi know seh Jaden is a views man and him is into marketing. I feel, mi feel like seh him just a do this again fi more views again. Him is a views man. Him is a marketing entertainer, which is okay, you understand? But I'm saying, I don't know if I believe in a Rosalie. I don't know. So mi like Tessa though. If Tessa had a choice, mi like her. Tessa, so wait, di Tessa, wait, mi nuh see dem deh part. Mi only hear seh Jaden and Fabi inna hot water, so what out Tessa? Dem buy Tessa gaming chair. Then him never and Fabi, but Fabi's a man. Fabi like girls like me and you. She don't like man. But Jaden know that? Eh? Jaden know that? Dem nuh see her, dem nuh see dem post up seh she a butch fire. Mi see it, but mi nuh know if Yuh know what mi nuh like wid yuh, and a two more, mi come here, mi come here come beg, and people weh come gift mi and di things dem, mi loyal people dem. If ever somebody else did, dem did post up dat bout, dem woulda tek it all round. Remember, yuh want dem do to April? Yeah, but mi nah run wid it. When mi tell yuh, mi nuh rate di gyal. That's why mi nah run wid it. Mi see her inna di man clothes dem. Mi even put it up pon mi status. I don't talk about it 'cause guess what? Dem seh, oh, mi hate young people. Memba how she a class mi, yuh know. So mi nuh answer, because when mi answer now, mi know better and mi hate young gyal. A so dem do. So mi just leave it alone. But mi happy fi dem. But let mi ask yuh something now. So Tessa nuh from over Donia side. So wah so, 'cause Tessa never did deh pon Donia inna party. Yeah. One heap a pasa pasa. So, yuh know. So, Bling, I'ma tell yuh truth, mi like Tessa, mi can't chat her. No, yuh nah chat Tessa. Mi nah chat dem neither. We just a talk bout this good. So wait, Tessa and Jaden a deal now? So dem seh. People nuh push up di score deh. Push up di score. Well, that is not a bad match, yuh know, Rosalie. Yeah, wow. That is not a bad match because But mi nuh feel seh Tessa go want him. We never see Tessa dress up. We never see Tessa dress up and favor man. One. No. She nice. I like her. We part together. It was so amazing. And mi like her. We a go buckle yuh a Sting. Anytime yuh ready. But a buckle when unu a go bloodclaat gi mi, and mi deh a Jamaica, mi cyaan see unu. Dead dog. So look yah now. So weh Fabia seh now? Hold on, mi tek di laugh. Somebody write, "Watch di bullfrog." Murder! Guys, beg nuh so Rose, yeah? 'Cause mi not even a look pon some a unu. Guys, beg nuh so Rose. Well, I know. Rosalie, watch di bullfrog and every day yuh turn on yuh live. Di whole a dem. Dem nah move, yuh know? Everybody drop a rose, 'cause some a unu a go move look at unu. Everybody drop a rose, chat. Yeah. People, 17 rose. Come on, people. Everybody drop a rose. Everybody drop a rose. Everybody drop a rose. Neeks, that is it. 17 people. Come, 10 more. Come on, guys. Three more person with a rose. Two more, one more. Thank you. Yeah, mi a tell yuh. 10 more people. Come on, guys. Everybody focus, man. So, okay, come on. This now, guys, unu stop this. Who di fuck put up this fi mi live goal, bredda? Triple chat. Come on, guys. Mi could use di times three. We nuh have no money gun. What kind of bumboclaat sin ting this dem a mek now? We cyaan mek di live goal fi wiself anymore. Yeah, boy, boy. Sorry, yeah, yeah. My side, we need a lion. Somebody send mi a lion, please, and thank you. We nuh have no money gun. Everybody push up di score. Push up di score, my side. Come. Thank you, Michelle. Thank you. Everybody, thank you. Enough loves. Nettie, thank you. Guys, we nuh have no money gun. Nobody nuh have no money gun. Money gyal, Pam. Left TikTok a glitch. Someone go on now. Tamika. One. That crowd nah go work. Why? People nuh buss a recharge come. Mi a rank, mi a rank. Mi inna daily, mi just a go stay inna daily. Anywhere mi reach, mi just reach a daytime. So on to di other page. Nuh gone back inna, nuh gone inna daily ranking. Yeah. I mek a new page now and mi cyaan bother. Mi just a go stay inna daily and go and rank. Anywhere mi reach. So mi a go rank a morning time before mi start di passa passa, 'cause this a one heap a passa passa weh mi haffi go start. Weh yuh seh Mackerel seh? What? So it gone back inna daily, but at di right time fi mek it like yuh deh a Jamaica. Nah, no. Yeah, but sometimes I just cyaan bother. Maybe mi a go mek one page. Mi a go use one next email. Guys, we cyaan snipe. Mi did one rank, yuh know, Rosalie pon di page. Yuh nuh mek one like yuh deh a Jamaica? Dat mi a ask yuh. Mi a go mek it. Mi never think bout dat. Alright, so, Pops a tell mi this morning, seh, bwoy, Ashley now. Ashley go find one friend. And have di friend a come a di yard, but him cyaan really go a di yard, go a di yard like dat. So mi seh mi nuh blame him because even mi deh a Jamaica, mi haffi watch mi head back too. So, him seh him never really go deh last night, but Ashley a catch feelings now, like serious feelings. So mi a seh, but When we did a start weh we a start, when I seh, "Pop, slap Ashley pon her batty deh fi mi." And seh, "No, no, no." So mi seh, "Okay." So now she a catch feelings, Pop, so seh. So him and her deh now? Yuh know, look so, but Yuh know what, she should give back Jayden di 3,000. Mi nuh know, yuh know. Mi haffi go ask di people dem, guys. Mi nuh know nothing, but mi nuh come pon di app from when. When mi go back a New York now, then di people dem a go tell mi di mix up, then mi bring it. She give back di 3,000, chat. Somebody try. But if yuh never get di 3,000, yuh nuh think him woulda chat iron? And yuh haffi understand too, yuh know. Rosalie, everybody a do things now fi dem want piece a di November, yuh know. So yuh haffi understand how di app a go. Pops tell mi seh Ashley seh Jayden a send di money. Sister, give him out back pon di board fi him deh a number one fi catch di hype. Jesus Christ. Alright. I know what kind of issue you have. You want go run? 13 rose, chat.